Kraksal Horo Nagalandni Pherima Amchaio Hathai Kuwagwi Phaiwi Holong bai Phobjagwi Thowikha Jorila Moddopara Amchaini Somil Dotto Patimungo Somil Dotto no Khoboi Thowikha Khoroktam Hathai Kuwagwi Phaiwi Holong Tolao Phobjagha Pherima Amchaini Somil Dotto ni Phalnok Sraini Simino Khorokni Buphayong Songno Logio Telangai Nagaland Hao Tongnya Thangmani Jorila Moddopara Amchaini Somil Dotto Aboni yagulo arono baniya khlai tongo somir phiaba Kraksal Horo Nagalandni Pherima Amchaio Hathai Kuwagwi Phaiwi Holong bai Phobjagwi Thowikha Jorila Moddopara Amchaini Somil Dotto Patimungo Somil Dotto no Khoboi Thowikha Khoroktam Hathai Kuwagwi Phaiwi Holong Tolao Phobjagha Pherilam Amchaini Somil Dotto ni Phalnok Srangsal Phungo Somil Thimani Koktoma Hasteo Phaiwi Mangkheno Mukti Niti Mawo Kochokha Bidi Nokni Bororok Halo, mana? Egulo bisa tasya. Thine Somil Dotto ni bihik Shikha Dotto Busharok no Telamura Amchaini Buma Buphani Nogo Tongo Talsa Talnini yagulo Nogo Phaio Somir Nogo Phaika Hunke bihik Busharok no Telamura ni Tuboi Jorilam Amchaio Phaio Somir phiaba tei Nogo Beraina Phaigla Ka Somir Abonok Babioi Mukti Niti Mawo Kochokha Bini bihik no Khoboi Nokni Joto Bororok Bishal Gorni Simi Jibon ni Kokthum Chini Khorang